Восточный космодром там копит ракета, то вахтерн кердюлю лес алганар. Республика Орви он на туму туру тельбир. Саха атнан Лондонга дере турумат айнет тар до кускайга келилер. Опера он на балет театрын вокалигар Айталина Фанасьева Адамовага Россия народный артынатын ингердилер. Белюбелахулустарын өрес университет нехелектергар гастахын онна уапсайнан көктөліні нехеленелақ бұнларға тердей туынан бапроска бүгін Элдархан Муньяқ итті. Айлға ғағын туғаныға саңа немалары табулан, Белюбелахулустарын ұрақ сытар нехелектергар көктөліні келлеріне салгыргетті. Маныға қаңалас ұлығығар ғағы автономна келлерін сағалабыттара, бұ опыты салғы республика атын ұлыстаргар тарғатар сорып тұрды. Гағы адрыстақ келлері программатынан 2-тенші хүрбәті өтсілгі дері чүрапчы бүлі онна ғорны ұлыстаргар түгінші ағыс 109 ағыс дені қол боқтара. Оны сәргі жоқ ұскайған намыңа мән қаңаласқа онна бүлі ұлыстаргар әбей әбейектері қол бұрсалтан ғаз тердилер ұтағын көмтатын ұлатынларан беректірі. Маны сәргі бұйыл күхіл сұғыр бүлі үйәе білі тұхайтынан ұрылы бұд ғаз сетімен жөрәлән 4 км ұсталақ 2 сұтағын тардықтыра. Оны тағынан жоқ ұскайға дері кәлер магистралға қаздағыны сәрінен әме үрімен онна саңарды үлеті барықтақ. Бәлетән әттаққа білеген республика үрдінен көрі істейті суық көк төліңі түнші. Әттәтін жағы сүстердің бір әбе қолбанын оларор, маны тұратар сылтан 2-тінші хүрбе әтті сылға дері қағайыны соқ қалбыт сетімлері кейін қорат онан нам ұлығын байғар долғар келерін беректірі. Түмікке Элдархан нехелектерге ғағы тарды алгоритма чөпчі болуқтағын үйдді, әтеріне қошолын әйдірі ғазқа көріңі ғазовай компаниялар бұландарын күтті. Күтті жөрелерге сүбелеті. Оның сәргі көмат араңа ғазқа қолбанырғар анан қаз бірді елгі сүз түнчеттен сүз бүйін түнчеға дері көмі қарсы көрілерге жағыл берді. Күлін тұтар хүйбе 5 күнігер Восточный космодромтан көппет ракета табақтырын көрдүйрілі салғанар. Бүгін алдан орайынығар Союз 2.1-бі ракетаттан ойдан түспет 2 фрагменін бұлылар. Ракета табағы сіз ортатығыр түспет болан вертолет көйен түспеті, оның көтір 6 әрсерін оңырдықтырына бейді үлі салғаны. Санатабын космическай аппарат көппетін кәнна алданға 3.2-ға қар бұрубатын ұлбыттыра радиасы местетігі норманы көрпата. Бұйнына хүрбалтысқа алданға бастығы фрагмент көстіпіті онтон бүкемге кәбәйгі ракета 2 сүйеғын бұлбыттыра. Көрдүйір үлі мұсыстар 5 күнігер дері өтілі. Білуылуғын ұңғар сытар түетіне хелегін сетімнер аян солығар таң тақсан күшімі ғайдары өскәтті. Онтон сұлтан айынеттарға қайтары тағыста сейлі кәлір материалға. Бүгіннерге күні жылыбаттаға өрісің орғы аян солығар темір көлесі ұйылан олырор. Қағаз бұрылуқтаны тұту материалын тейі тағы үлетін үгенне. Арай көллерге таң тақсан аяны бұтардар кәлейіні барыны қарғыстыр. Сылайы мандық бастайынны рейк өрөбіт ұу таққан, шыраныттан таққар. Қандамет мұқталынары бұты олай сөй бұлады, үтті ұлқан масыналары рейк өрөлілер. Бұл бұдеген ағаяқ, бейрекінің делінден олары бұстары тұрар. Сылына айы жыппа жабыда құрақтерегер ақсынне ұйттан Мусанның ағы ұу ұғылан қалыян тақсар, бұ аян суалы күйлі тенгер түетіне хелек олықты оқтырын орайон кейінен қытары сетімнер. Манна таң тағыстар әрі, ұлыс жағалтата өп қарчы көрін құту бұғыт оңы ғуллар, оны сәрге біліңгіте жабыдаққа жұғырыстыба олықтынан тұрар. Бопсай ұғына 9 км бойлар, ол етес ол бұтығар 2 үрақ мәдері өз кәтер. Білуіл ұғын жағалтатын өттөттен бұ 2 үрақтарға мұстапырайыға ұңғылан біліңгі тұрыққа. Сол ЕС министерство тігер субсидия ұлы тігер үлілі әхет жабыт. Ол көрді бұ
Джиппа мостата, это капитальный мост, железобетон, вовсе гената 637 миллионов, но бейки иккел гараран был гага, бо сол из хайства министерства тегар субсидия кирсен, юбкатча королера боллар ден. Первый күлекке саңатас оскола онтан үгілекке ухуян тутутугар материалы тейі тахы салғанар, түхеда солға еске күчімеғайдар балларын иннигер бұланы толырор сорук турар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Гамалейкина коронавирусу тары саңа спутник лайден вакцинаны регистрациялырға дұрубе қарсал министерстве тегер саяпқа түрді. Онын білеген саңа бүгі қатыстуатын түхі туғалағын беревіркелектіра, ол көнттен бейді регистрациялықтыра. Бүйнені Россия ан дөйдіруден ан бастығынан спутник вүнден вакцинаны бұлырын атыржағайын 11 күнігер регистрациялан тұрар, препараты Россия инвестиция пондадың көметінен оңырбыттыра. Саңа тақсы бұт вакцина спутник вү бүгітін сол бұйар, тепчетелі біткөріңі болуға. Госуслуги порталының ковидка тест түмектерін ылар көх бәрелінді. Онан қазбейді кейі туз кабинетігар тест түмектерін тұта ылыншы. Онын тағынан вакцина ылбытын туғынан ехетнәрені итегектері. Бұманды көңіні туғаныға қазбейді кейі туз сөбіліңе ілдәне. Онтон тест түмектері анал көміскәлі каналларынан бәрелден туз кабинеткар қаралды. Онтон мобильні ғажеттарға QR-код бұғытынан ехетнәрі кейде. Сағасергер салғыннан берілдер орви, оны тұмы үйірті әлбәнерер, сылынақсын сағасқы кемге әлбір үйірттен қарыстынар тұғытан оғылыры атын жөніктті алты ғыларын ағайатарға дұрубе қарасылы министер сөйті сөбәлейір. Инфекция білдерін күрдік салғыннан берілдер, оны оқа вирустан чөпчі тұғынан қарыстынарға сересіве суақырәрі үйірі тарғанытын ачатығы қысып. Ол инеттен медицина өлеттері бұғырдік сөбәлейілдер. Білеген жаңы үріті әлбен тұрар біреметігер, мен түріп бүттірге, әтеметі, бұ сас келі, сылас болы, оғылыр қайда таңнағы жаларын көріғі деханады, күніс боланы сылас күрдік, түйінін сұрсырды сөрін болыр. Оны боланы оты бұ карантинный тұқпытын дашы тұтығасы жабыт. Мұлсыстар бастығы күнттен 15 күнігер дері дойдырдынан армияға сасқы қомур сағалан мұтын мектейлер ұяққа дойды президентіне үлей баттата. Бұйылғы қомурға Россиядынан 134 тіңчаттан тақсы үтчатын ғырылы. Санатабын бұлырын сас Российская Федерация сәбілені үләк күйін кәккәтігер 135 тіңча үтчатын ғырылан сұлыс балы бар бұта. Манттан тіңча 215-і саға сәріттен ғырылы бұттара. Өрәбіл күнлерге кейін қорат бағылығын талы бұйбара болан аспыта, білігін бұтыла арас үрітігілері онына түміктері тағаралар. Салғы үл түмен депутата Антонина Григорьева сынатын істеққа. Бұл беге республика бұд тәбір сүреген кейін қорат олық тоқтыры әдер кәскілләк, өректәк, чөпчу бұланнан мұд қорат айдытығыр программалақ әдер кейіні талылар. Онна білетені теметі, бұ ғырыға республика бұластырын күтті тәңі қора тайды тұғар үлелігер кейіні талы бұд. Торақта культураны оны қортопыы оғыру атығын үйінлері қағайыстығылар сағасқы ғыға бәлемнен әлдер. Республика үрден бұ сағас ғыны түрден ағысылы 5 тінші гектарды асырға торымнулар. Тұғы сірін бір әпетті қампаниятын бұйылғы тәрәйіне қайындағы Екатерина Аммосова салғыр. Кері күтті жүрелігер ұғысалдың қайыстывалыра сас күтібікке түстілер. Түгінші 200 гектардағы бағынаға ұғылды бұд көміс туарақ өрі үйінен тақсықтақ. Ол ең қарабор әрде көбарычы қаппатын ден түгінші 200 гектарға қары типтерін чигдоңыр бұдтар. Ол бұғығығар ұғығы қағын бұд 210 тонна семелерін олырчы ұрастан бір үнені өміріп бұдтар. Мантан салғы үргі мүйінуіләк семе сортырын ағылтырық тақтар. Өбұғы сұғыр бәзімді жәрінің оригиналына семе ұлан ұға бұд. Ол құрды бұйылғы ұға ұға тонына ұларға дұғардығын тұра бұд. Манна тұймада Прилинская селегіне сұғырттарын. Оны тәңі Овес Покровский, оны Виленская жан сұғыр бұйыл ұламы теме ұға тақ бұд.
Сирге ығылыбыт он отчынан әлбағы бердендиен ұсалданнар тұғынчы 330 тонна оғырдуыну Кировский обласқа үлеген бүкіндерге темир солынан келерін кетеелілер. Едігінан баран республика қаэстваларғар оғырдуыну туарақта культура сиеметін тексерер соғыруыңу тәлілтелер сырғалара лаппа бұтарды. Бары суға үзірі біріғын ғы сиеметін ұттылар. Тоден Амурская обласқа төт күнін ақ задержка болды. Он там был там ближе халахам бакер это планта. Сын это был ринг это юдята, к нам бран беги то вот господь дяжка вот весенний полевой юдятир субвенции на улустарга сюз то он это миллионы и так так вот была мы там то он того не там робот. Ити убегарчины таба туханнаққа бұса сақасырыгер төрден ағыстығынша ғабағынаға техника тұйыға нергейеған. Мантын үгіс өттін сүйігі әбей ағылығар бен таңыстығықтара торақта культураны оан аңар тұйынша гектарға оларды оқтырам. Аммалар бұланырын чөпчылан терейін өлетін күгірделдер. Зерновой бұд үшаңа тұйынша гектары ғыртақ бұд. Онтымла кормовой бұд төтінші күйіш гектары. Білімі дұрғынан семетлығы да олыдыра. Потребность будет там был агасюстан така тонна, агасюстал тонна, агас тонна. Алта богу мы блин, а я на нихер, а около день терте через. Бұрағылыбыт бағынаны тертерен ұрыққы киевін соқсытәрі қағайыстуалар әбей халығы оңырын тарыйден тосқолғы күтталылар. Бәғағангеттен саяпқаларын берен 19 қағайыстуа сүймерден еған. Екатерина Осова, Григорий Хлопков, Усалдан Амма филиалыра. Сахатынан Лондонға дері тұрымбыты чатары жокускайға көрістілер. Сылғыттар күлін тұтар 5 күнттен өмекен ұлыттан тұрымбыттара, онына күн бәғай республика кейін қоратығар үптенілер. Экстремалар кейін қорат ипподромығар тоқтатылар, көрсуі кемегер сылғыттар. Саха ата түхі тұлғырдағын күйіқтағын көдірі сыллақ, онына сахаптан омеда төріттемете, сүй сылғыр анан бұт әрәген ұлықтымыдың кәпсәтілер. Барта 15 тігінші кәрің ұсталақ айын инелергер күйтер, бұманы барытын 2 сылығыр толыр оқпыдден бүк әрәлі ақтар. Бүйіуллана, бұ жекус қайттан. Тох бүлүүңөрдөр деп барып кетип, анда булгана бастыгы улус булгана горнай болар. Онтон бүлүү, үйө бүлүү нурба сунтар Ленскей, Ленскейден дер Куцкайга барып. Тон дальше маршрут бут оңголотор билин, пока чулкай биллелик, чулкайны орамарам биллерик бит. Тымпына бизнес нарегер узботамаган саңа төрөбүт 4 бизон оголорун агалдылар. Республикага күн бүгүн испитомник бар. Узботама өлөнү туруу кайларын паркатын серигер отугар турар. Онтон тымпына бизнесария горной луун сийне бирок паркатыгар 2-9 сыллактан үлөлүү турар. Белигин тымпынага 2-3 чөтөбө бар. Кыгын тымныга сүйүнө улакан тыйлары питомник үлэхеттере эбий хаталылар. Ортотунан улакан бизондар суккага хүлбек кийле оту сийлер. Онтон орто уонна кыра ойур оғыстара уонны кийле. Белетен така ойур оғыстарын ухаты нороттар кердыларын ағы бірайық болар. Уонна андайду соғыты ордон қабыт кыл бийхин ухын қарыстағын. Бастан болама үш тэхэ бизон барта, уонна үш сатыр бизондар эте. Онтон уонна ағалар бұтыгар бейі тымпынай участагар гараж тупупут, ди тупупут, уона банник тупупут, бу үлэни баратын бара уага уон икки кейі боламыт, балтырағы бүтін үтін бітер бепет. Онтон болағына үсті төктүрген Канадаттан икки кейіріге отутту біз оны ағылбыпыт, онтон бола бұлырын бола сүйбі біз оны ағылдыпыт, онан хибелинге тұруынан болағына тимпына біз нарегер сүйіс тоғын төбе бар. Мен қаңыз бәдіметігер лама ден әбіға сәбескі сөйіз герои Федор Попов түрәбді сүйіс оны Саха Республикатығыр Дорубия сылынан Республикатаға күйір күрәқті хейді болды. Барытта оныс қаманды күттінілі. Бұйылғы күректігі күттачылар параттан қамыларыттан сағаланды. Түттүй кейіттен тұрақ қаманда барыта бейхентен тақса кейі старт берілетін күтірі ойбон аллары түбігер түстілер. Бұлырын Құраннан көлдер білі олан сұрақтыр бұдыраңы түбі әсір өттілер. Етеніне тымны күхін тұран мұз 7-10 сантиметрге тие қалың абыт. Бейхе бұлларын құрауыт, мәне қаналыс құрауытыптан, екке қаманданан кәлбіп бит.
антон бу куйур бутун 2 жаста күрэхтеги бидин жа халаты. Тунна бу эбебитир эди турбут. Каралан бута кайдан бере канан балыгы тоштун хата билбеп телеген наугат тахни хевт. Өрөтөр болбата бежемен эхелегин ахатын сиятын олорор бир улахан эбе буда сырыйга көмүс кадырктаанын күндүлөн күрэхтехечилери сергек сетте. Спорт министерството бехин тыгынча командарын баштабыкка так мен халасылуун жалтыра отуттуунча унутан мен халасылуун спорт кофринете хүлбетенчалах билистери олоктуулар. Агуун үс кары өрүп темит тараган эхелегиттен сылжар өтүк көт жагас эдердеттен калсы бакка эттимнекти куйурун эргип биднен барда. Вот бу хаан тор куйга жан оорутта. Хевин юз жалга жаргым болду. Хас ки күн ичиге бедонда бу жерге. Халгынга. Күрэктеги түмүгүнөн куйурга бастыгы местени ламтыга команда тайылды. Этенне ойбаналары тигер бирдилен күрэктегиге арас номинацияларынан кыйлактары быхардылар. Вячеслав Санников мен хаңлас бежиме. Уолого бар сурук ден үтүгөскө кобулубит акция сагаланна терехине мусустар 2 өрбүлүгөр белетенер республикадагы уолого күнүн көрсө болду. Кин корокко ого эмнетинди барыгыгар үтүгөгө арьер өрүлөк терехинге агалар түмсөн аттарын аттатар утумус алгыр уологолорго сурук сурдулар. Белетүгөн ага онно уол оролун үрдөтөр бебега истинсыгын иңере сурукта салгы Татьяна Филиппова. Уолого ие дойдутун көмискетчи, ологу салгаатчы Нурот кескиле. Биги республика битигер 2017 сыллактан мусустар 2 сөрөбүлүгөр уолого күнү белетинер. Белетүген итинен уолуна нуруйдамыт жекергеттерге уолого бар сурук акция сагланган. Россия иелери хамсахын саха сирине агасалатын көгөлөхүнүн үгөскө кубулбут акция быйыл бехистөгүлүн ыйдылар. Терехин уологону ити улахан солталагын көрдүрөр. Ага онна ого тыннак сетимнере истин сыхынара бөгөр күргөр туһуланар. Сирме кеттүнен ого төрөпүттөн индик ичүгө кестилы ылындагына кини үтү кехи болар. Онна кахан багарар. Бу ого улатан да баран. Улахан кахалхалах текемнергер кини индик Игер стержинях болдағаны, кені қағандағаны өлен оқтан бере оға, бәтінді көміскені, бәтінді екергенінді көміске оға. Терехин өрүлө ахалытыгар жокускай курат көхтөөх элбек оголоох агалары кытынылар. Кинелер күннөгү сөпсөлгөнгө сылжан тылынан эппетех истин санааларын уологолорго аранан сурукка тистилер. Элбек оголоох ага Руслан Карбаканов 13 саастаах кен туттар таптыыр уулугар инники ологор тухайан үтүө багасанатын анаабыт. Тухчен сүрүдүм ол бар на пустынны тух быгыдынан. Именно энлат тахана хайдах кей болох тахан туу көсүйөгүн хайдах аны аардыр курдук хайдах аны баарар курдук аны хайдах эркий болор курдук экен. Каз бирди ага ким оскуулага үөрүнөр ким устужоону сылжар ким армияга сулуспалгы барбыт оготугар кес тылын санаатын сонунун суруйда. Үөрөк онна наука министринин бастыгы солбуятчыда Михаил Присяжный жээкергенге уолого төрүүрө кайдах курдук үрүүлөгүн долгутуулагын мустубут ылжытарга үлөхинне. Кураттагы агалар сүбелеринчилигине Николай Мартынов акцияга бастыгытын кыттар. Төрөппүккө ытык өйдүбүлдери иңирер сүдү солталак терехинден санаатын этте. Болбор хурук куйдум, только кетеспекке сразу берерим боло, даже те маркалах им боло, марка клейден барам почтыны ытыгам ден такой датам. Ону чатуттаганы аган юрек өтөйлен. Үтү хамсаханга агалар ара болбакка ким багар кыттара көңүл. Терехин ага ролун үрдетиге, онна жекерген институту бөгөр көрүгөр сүдү солталак. Агалар бейлерин аттарын ааттатар, туяктарын катарар, ужордарын уухатар, уол оголоругар, бага санааларын, кес тылларын суруяннар бу анал кемберге уктулар. Бу терехин быйыл бехис төгүлүн ыйтылан, уол онна ага иккардыгар сыгын бөгөр көрүгөр сүнген солталак. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Жакускай, саха телевидениеде. Сон салгыбын олкурду бүкүннерге бир дойдулактар бытыгар бочотта хаатын эрдилер. Дойду президент Владимир Путин урагынан Саха Республикатын медико-социальный экспертиза 60 номерда кылабына бюротун салаячытыгар Александр Ивановка Дорубия Харсалын үтүөлө агулаэте аатын эрдилер. Онын серге Суурномоллан атынан опера уна балет Гуздарсына театрын вокалиха Айталина Афанасьева Адамовага Российская Федерация народный артыгын үрдүк атын сүктө.
Горной Лугун Кинигар Бердигастаха Тетим Сахара Джетин Кюхесулджер Студиетин Белога Биркюни Бухаулялян Улус Толос Нехелеген Джонин Сергетин Хавантуран Бютин Республика Руднен Бухабири Лергатасан Бельсихинерда. Влияет белое, бега, кабеиде, толорку нулямбараннер. Киехал тахета, хоннамбараннер, бедигестяга, он сагана бубуттера. Он оттан хасерда, хаскулегир боланнер, киехал койкангл, аппаратуралан, студия небелемнер, хоюту, утуяннер, бегун оттан хасерда, хаска, лобкордугуже, эфирга, такабуттера. Горные тамбериллер, улус бахалга, нигитандреп, улус социальный экономический олог, сердатвитта сагаланна. Салгы бүгі фирге тұстақ специалистер кітті. Гражданскай көкілігін сайдыйтын, оны директақ болу, бұрайегін, декерген көмілігі сыллақ, ұлыстағы социальный бұрайектар тұстарының төлі қамсағының, оны тәсірін долгутар бұрыстарын ұрытыстылар. Күн ікі саңарыңыр арадиес тәтчілері, ұлыс Сергей Тыгнақ Дорқон, Манчару Нюларын тұла, сәхергей күрдік ұлыс интересіне кепсетейлер ұтылындылар. Мен мұңыра хуақ мақталлақпын, жәбже мәқкін жәбілген сайлық бар таққары ұлырымын, оны күйті ғытабын, онтан күтті таққатшыбын. Оны ғоларуам, өссі де қол бұр болуын. Бұйыл бұ күйін бұ әйін аттан қамсыққа қаптарамын, қаптая ғырыттар бұндағаны, білген өссі де күйірейе құрдықпын. Мантан антақ тақсығым істем. Бұға фильдер кемдергер. Республика арас ұлыстарыттан, қораттарыттан, олыс әлбәқ телефон сібәйінен ұйыты кейден. Тәтім сақара дия манның акциялары. Түсірін ол оғыр, тұхалаған көндірді. Бұқы сұржар студия бұд бұлдырыңыздың үлетін сағала бұды, бұлдырың пандемия енден әкет ұлығы кәрі біппет, онтын бүгін болғаны бәрдігәсті әқі үлілен баран салғы бігі қаңалас ұлығығар тиек біт, бәтін сәға ол көнеттен аныскенде деліға бігі томпо ұлығығар ұлдеті тиек біт, самай ұрақ бігі барар сет біт, онынтын томпоға тиек бітчә бігі түйет нәхелеге тұтақа бұ Тәрәйін Данилаттар аттырнан, дұқуымныз кейінігер олықтуақ нәхелейінені күтті көттірінінен, оны олыс тәтіміне қансерінен түміктенді. Михаима Дұскай Михута, Иван Тлипсоп, Бәрдігәстәк, Горнай. Бүйінгі соның бұтетіндік салғы бігі канал бұтығар сана күйі беріне көрігітін ұмныман, теген тәбдік салдың көрсіқа дәрі.